Assalamualaikum, selamat datang Bunda di channel saya ya. Kali ini saya mau bikin bubur kacang hijau Madura yang enak gitu loh ya, berserta apa rahasianya ya, enaknya itu gimana gitu. Bahannya itu ini 200 gram kacang hijau Bunda. Ini saya rendam semalam kelamaan, ini 4 jam aja enggak apa-apa, 4-2 jam. 200 gram ya ini. Ini beras ketan hitam. 150 gram beras ketan hitam, 50 gram ketan putih, ini sudah jadi satu. Saya rendam juga semalam, ada santan. Ini gula nanti dibagi dua ya. Untuk ketan hitam sama kacang hijau. Terus yang bikin sedap dan enak itu ini loh, vanili lonceng, cap lonceng ya. Kalau vanili yang lain juga enak, cuma beda, ini memang harganya agak mahal. Kalau yang lain itu cuma 6 ribuan, ini 13 ribu segini. Kalau yang lain itu besar 6 ribu, ini kecil, ini memang ini yang paling enak. Oh iya, untuk pengentalnya ini 50 ml air dikasih tepung maizena untuk santan ya, 1 sendok maizenanya. Nah, untuk pengental itu apa, kacang hijau sama beras ketan hitam itu air ini 300 ml sama ini tepung ketan. Ini 3 sendok munjung ini. Udah ya, direbus ya Bunda. Oh ya, pelengkapnya santan, susu kalau ada ya, sama roti tawar itu. Dimasukin ya Bunda ya. Gula merah ya Bunda ya, ini kita tadi kan 200 dibagi 2. Terus gula pasirnya ini 100 gram juga separuh. Tapi ya suka-suka Bunda, kalau mau manis lagi. Sendok tadi dilarutkan dengan 300 ml air. Biar campur dulu. Pengental ini buat ketan hitam ya, nanti separuhnya buat kacang hijau. Garam sini ya Bunda ya.
satu sendok. Ini sudah wasin loh ini. Terus kasih pengental. Sama Izena tadi ya Bunda ya. Aduk-aduk jangan sampai pecah ya Bunda. Ini cap lonjengnya ini ya Bunda. Segini aja. Yang saya maksud bandingannya ini sama ini cuma 6.000 kalau ini 13. Tapi yang pasti sedep ini gitu loh. Aduh ini lagunya lagi galau ya. Siap Bunda? Siap Bunda, ini mau di plating. Kalau yang ini dijual 5.000 ya Bunda ya. Jadi bayangkan saja punya banyak ya. Ini dikasih susu juga. Ini dibayangkan. Ini bisa 50 porsi. Jadi ya bisa dihitung sendiri. Kalau ini 5.000, ini 3.000. Kalau vanilinya ini ketemu ya. Jelas nanti di